Kardom don marli, nelimen Angtong Ingti. Pini labangso alamarjan pen nanglitum aphan isi ning kirik raktak abirta thanpon nangkokpo. Alamthe ke lahelo, ilitum dak Diphu rongsopi arlo ningkan 2017, 2017 aningkan Diphu Roy Bakery akulat along pen him kethu kejor ajoine, halabangso ahim kethu kecho bang ingkoi sose arat ke dak Diphu Civil Hospital alongsi se chelang nangkoklo. Lapen halaso abirta longlok pen neli lapen penang ongdung hamphang asong chesonglo. Labangso akulat, Roy Bakery akulat ingkir neng jasemet him kethu kejor pen rat aphan a-ok aparengno. Lapen anparta me alanglitum ladak trading license mate beha bepar keklem nangji a-license kelong nangji aron ave pu. La theni pensi labangso Diphu Roy Bakery abangke ingkir neng pusi jasemet chesonglo halabangso ahut. Lapen labangso kachesong ajoine pen jasemet neli inut abangke case pholoklo. Lapen halaso ahut case pholok pen 2018 halabangso aningkan pensi dak CJM a-court along kangsai pangchenglo. Halabangso kangsai pen non pini arni an penang angdeng nanglelo, lapen penap arni an abang, niphai 13 penap arni an abangke kangsai kapadusi arnilo. Lasi labangso arni CJM a-court pen kopi akangsai, kopi alamrai tong kepiji nelitum non amat ke chininelang. Neli phatek dam nangkok tahai, ma tangte labangso case abangke pini pen ke kejutlo pu labangso alamrai pidet tahai. Lasi arvi tong kekrep nine, ar-e tong kekrepji nelitum abang non amat thang puthekthelang. Lasi kemesen abirta kelongji aphan, kemesen alamrai kelongji aphan, labangso case neli kepho case kejutkokji aphan kadokave Karbi Anglong rat det do-an aphan sitame hirjume nangkepidunji aphan, methang methang arnam arni along kachiki kaningriji aphan nanglitum kadokave aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Lasi labangso apor ahut neli isi alam rat pen chethan ingtung. Ahim kethu kejor ke Roy Bakery. Lapen aron re pen trading license mate beha bepar keklem a-license kelong ta Roy Bakery. Sitame case kepho abangke ilitum kachesong atum. La-an arni court along kehelat nang kachechak nang abangke ilitum. Kechokche komatlone, lapen kepho nang komatlone. Lahaihui ahok he kangsai kachesong atumsi kephobat lapen kechokche atum abangke phophereng me. Lahaihui kosonsi itum pho nangkoklo. Jasemet halabangso aningkan ahut, 2017 aningkan ahut laso ai Roy Bakery pen him kethu kejor ajoine pen rat atum a-ok rengnolo, se chelang nanglo pu abirta kelong pen pherangke amei phalo, labangso Roy Bakery akulat ke ingkir nangpo. Theni alamthe pen him kethu kejor pen food poisoning keklem, la ethelo lapen theni abangke aron re pen trading license ke-en pen la theni alam pensi ingkir neng pulo. Ladet pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari jasemet CEM akehai Tuliram Ronghang sitame chechaklo, labangso Roy Bakery a-license ke thanpetpo si alangli ahin pen chechaklo. Seta halaso ahut ilitum angbong pen komatne komatne karchakdun abang dokoklo, Rongpi Bakery si cheraipo pini pen ke laso a-bakery ke. Si Rongpi abang nanglutdun choklo, a-bakery cheraipo pulo sitame a-Rongpi aphan pini ilitum arje theklongle. Pini ke lake Roy Bakery pusi dak ke pini dothiplo. Lasi council pen ta labangso license ingthanpet nangji pu ke, non ingthanvekji pu abangke lam jongjong mandetlo. Lamchak abang chepaplengpledetlo. Lapen hala Rongpi asangho sitame laso Roy Bakery ke nelisi chepehem phupo, lapen labangso akulat ke ali do-an sitame nelisi chodengpo pu halabangso alamchak ke pini arni abangke konaso KJKB asosi ilitum akhi ke nangsipbomlo. A-Rongpi aphan ke ilitum ke pini theklongledetlo. Si Karbi Anglong arlo penang an akachesong ke kelet dam adim ke lahaihui helo. Ilitum a-council abangke ladak abangke bang konaso aphan karchung karchak. Laso abangsi nangklembom. Non chokchedet penang arat aphan a-ok perengno set an sitame halaso ahut anta karchakdun aning angthin dolang ilitum council kachari atum. Lapu-an aning keheno ma? Monit aphan a-ok parengno det anta kerapdunji aphan, karchakdunji aphan aning angthin dolang. Non pini arni tame laso license ingthanpet achok ente. Seta kali. Non abangke laso case kepho nangji abangke ilitum. Dahlo don atum, ilitum Karbi Anglong arlo, itum kachesong along konatsi kelet dam ma pulo tangte lata isonlo. Lapen non ephrang kevangji arni an abangke lapuson akelet adim along itum kachepachokponji aphan abangke lake itum kamatha lapen keklempon akarsik abangke akenangsot. Don atum, non labangso apor ahut ilitum methang aphan isi alam charju sinang. Penap niphai 13, mo pen ta pulo, dak CJM a-court pen abangke kangsai kepadusipo penap. Lasi jongsi penap arni neli labangso case ajoine pen neli phatek dam nangkok, jail dam nangkok ihin anatthu. Jail dam nangkok aphi sitame halapu abangke Roy Bakery abangke him arnu bomlang, him jor bomlang, rat aphan him pecho bomlang pulo tangte la ko-an chechak unji ilitum. Ilitum akachesong kopi le doji. Kechokche atum aphan council pen ke archakdundet, seta pu ilitum abangke pho le pho. Ko-an chechak unji ilitum. Lasi labangso akachesong ke lake hala him kethu kejor apot chot kali pu mo pen ta neli laso alam pinpurlo, theni alamthe pen. Trading license mate beha bepar keklem longji aphan a-license. Labangso a-license ta non pu-an ta kipi ingtontelang. Diphu ahithi le punon, Vothatlangso ahithi le punon, Volongkom Aji ahithi le punon, ilitum arvi ar-e inung iphi le chelang-et sitame konat ma la rongsopi along an abangke lake hithi kulat ke lake kechi kebe aso atumsi cherai hatlo. Phelangpi rongsopi nanglitum jongsi damlo pulo tangte ahum tin akulat along arjudam tha. Nanglitum arideng along trading license do ma pu arjudam thai tha. Edonvet ihum nat ta ave trading license. Pulo pulo tangte council aphan midu pipe pin pen akejoi pensi dak abangke beha bepar keklem varetlo. Labangso kachesong ke council atum ardi pi ingtungtedet. Lasi don atum penap hajat alamrai le dak CJM a-court pen le pi pusitame neli kachiningri kangtung abangke lahelo, ilitum akachesong abangke ington nangne. Lasi penap lamrai pidet aphi sitame ilitum angho pen kebar nangji abangke lahelo, Karbi Anglong arlo dak hithi kulat kedoji aphan laso trading license keche kebe atum aphan kipi ke ington nangpo, lapen kipitang an sitame aron re pen kipitang an abangke ingthan lap nangji pusi ilitum abangke laso kachesong abang non arsik jit pen itum keklem abangke nangsot. Athema ilitum Karbi Anglong arlo penang akhi adat abangke bang keche kebe arideng alongsi cheparisim-et lapusonsi non itum theklonglo, chechardamlo. Lasi trading license kipi aron ateng pulo tangte, Karbi Anglong kachari aron ateng pulo tangte, ningkan 953, laso aningkan aphi kevang atum mate beha bepar keklem atum an ke ladak ke trading license kelong nangji aron ke avelo. Seta pini arni Karbi Anglong arlo chetheklong abangke lahelo. Ningkan 953 abangke pujok phlotlo. Pini penap le vang sitame dak abangke beha bepar klemlong, trading abangke dak klemlong. Ingpu vang dak ke. Jokta vang me, jokta longle cherai me, jokta beha bepar klem me, jokta vote nangjokdun me, jokta election thur me. Ilitum koson ma keklem, laso ateng jokta nangklemdun me. Lasonsi ingpu vang. Ante non ningkan ko-an itum son archak unlang. Jongsi lason ingpu vang pulo tangte West Bengal pen ke lakh 20 bang monit dak nangtopak pulo tangte, hadak ke million million amonit dolang haladak. Kuti kuti amonit dolang. Kopi koson angthin mesi itum kangpu vanglo dak. Asap ta ilitum kelang chari ave, komantusi kevang ma, alangliphan longle phelang kepiji aron do ma ave ma, trading license kepiji aron do ma ave ma, itum asap ta laso kangsai abang ke ave. Lasi pini labangso alam arjan along neli ake-ong alam ningjejelo, non kapajutsi abang ke neli ning aklongsi pensi nanglitum aphan choningrilo. Penap arni abang ke neli sitame ning rikrak tak asonsi dolo, CJM a-court pen arvi tong kangsai pone, ari tong kangsai pone chinine-detlo. Lasi me-et mephun alamrai kelongji aphan nanglitum rat det sitame, nangtum methang methang arnam arni aphan ningri ninglak pen birta keme kelongji aphan nangtum choningri iktha. Lapen mo kalili abirta le nanglerok pusitame itum ningbi nangne, neli sitame ningbibe. Laso kachesong along ke lake itum kachesong aluti kedam abang ke lake ingsu arhang ke dopo pule itum mathapon nang. Sitame lamthe isi abang itum ning chibi nang, kachesong abang ke ilitum ington nangne. Kardom.